Welcome last day. Dan kita sekarang mau pamit ini jauh pulang Re. Doa-doanya? Yuk. Oh, terbawa. Dah ini. Sampai jumpa. Dah ini. Sekarang pulang. Dan nenek gua sendiri di situ sampai sekarang. Padahal kita udah gak kelihatan lagi. Oke. Semua orang sangat terburu-buru. Padahal kita check masuk jam 4 dan sekarang jam 2 cuy. Dadah. Apa tuh kalau kan perawat sudah nih pas pakai dulu. Yeay, kita sampai di bandara. Kita lagi mau check-in pakai KTP. Dan kondisinya kayak gini. Dia kayak cuma ada 3 loket, 2 loket. Transnu sama Nam Air. Udah. Ngantri. Tiket kita kayak gini tiketnya. Ini apa istilahnya Bang? Kalau apa? Oh kalau kata kena odong-odong, komedi putar, coba tiketnya slow. Kita sekarang lagi mau mencari posisi untuk apa Bang? Main PUBG, PUBG. Sini seng kosong Bang. Sit. Oke, bismillah. Let's go main PUBG. By the way, sekarang itu jam 14.50. Terus sekarang kita pesawatnya tuh masih jam 16. Jadi masih lama. Kita nunggunya sambil main PUBG. Kita udah selesai main PUBG 2 kali, udah chicken dinner, udah main arcade, main klasik. Terus sekarang udah ngedit video. Cuman sekarang udah gabut lagi. My view bagus banget kan. Waktu berangkat nggak sempet ngevideoin sama sekali karena gue kebelet boker. Jadi gue udah lupain segala hal. Gue turun dari pesawat laris nenjang tenaga. Terus abang-abang nanya, Mbak ngapain buru-buru kan jam 7 pagi. Terus gue bilang telat ngantar. Padahal gue kebelet boker. Untung aja kagak boker di celana. Almost sneakin. Ya Allah sempat tadi itu lucu banget lah. Tuh viewnya bagus banget kan. Dan ini pesawat kita. Ini kayak cuma sejengkal ya. Dan pesawatnya cuma sejengkal. Pesawat kita. Ada orang-orang yang nungguin. Dulu sih gue suka ditungguin sama keluarga. Cuma sekarang keluarga gue lebih. Keren banget coy. Bunyinya dong. We can do it! Oh, di sana masuk. Padahal ekonomi. Suatu hari kan kelas amin. Bandaranya cantik banget. Gimana guys? Coba. Oh by the way pesawat kayak gini tuh cuma ada satu pintu. Udah daruratnya di sana. Terus udah baru pesawat. Kita kursi sabar Bang. Kita seat 2C dan 2A. Semoga bersebelahan. 2C dan 2A. Biar kau. Jadi gue dan abang gue itu dapat seat 2CA, tapi awalnya gue pikir kita bakal separate gitu loh, karena A, B, C, D, E kan gue mikirnya. Ternyata B nya itu nggak ada, adanya itu cuma CA sama F, D, E dan B nya I don't know.
senang hati. Ke mana bang? Let's go to Kupang. Bye bye inikku sayang, bye bye bapakku. Meja yang masih terbuka di hadapan Anda. Perlu kami sampaikan bahwa penggunaan telepon genggam dan semua peralatan elektronik tidak boleh dipergunakan selama berada di dalam pesawat karena dapat mengganggu sistem navigasi dan komunikasi pesawat ini. Kepada para penumpang yang duduk di dekat jendela darurat, Penerbangan kita hanya 50 menit, jadi bentar lagi kita sampai. jika baterai terendam air. Pesawat ini dilengkapi dengan 2 jendela darurat di kabin bagian depan dan 2 pintu darurat di kabin bagian belakang. Kira mau ditemukan. Ternyata. Alhamdulillah. Jeng jeng, sampai Kupang. This aircraft, abangku. Habis ini kita mau pulang, tidur, or maybe selamat, or I don't know. Kita lihat aja nanti. So happy to be back. Oke, kita udah di rumah dan sekarang kita lagi nyari handphone karena dia tadi ngilangin handphone nyokapnya. Udah jatuh tapi udah ketemu. Terus gue udah selesai perjalanan dari ND. Thank you so much everyone yang udah nemenin gue di ND Bu1, Bu2, Mbak Lis, adik-adik semuanya. I love you so much dan sampai jumpa di trip-trip kita selanjutnya. Bye. Bye bye.